e toe faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le afiafi i le suafa mamalu o le tatou Tupu, o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. E toe faatalofa atu ai le tautua ma le auaunaga a le tatou Global Kingdom TV Channel, ia i so o se tafa o lenei lalolagi, ma so o se tulimalu nei kelope o lo o e faafogafoga mai ai. Malo le soifua manuia. Ai la ua maua i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le Lagi, ia ua mafai foi ona tatou toe laulua fesilafai i lenei foi vaega o le afiafi. E momoli atu le faamalo ma le faafetai tele i auauna totofi a le Atua i so o se maota ma so o se laoa, ia o lo o faapena ona faanonomanu i le Alii, aua se manuia o Samoa, ia aemaise o le latou tapuaiga i le feagai ai o si o tatou atunuu. Ia ma lavasiga o lenei aso, momoli atu foi le faamalo ma le faafetai tele mai lava i le aufaigaluega na tautuaina le tatou talaiga ma le tatou misiona, ia i lenei foi aso seia paia mai foi lenei itula. Viia le Atua, momoli atu le faafetai tele i le tatou polokalame mai lava i le taeao, feagai ai ma le susuga ia Fuimaono, susuga i le faafeagaiga ia Fiu Valesi, ia aemaise foi o le tatou polokalame o le taeao sa feagai ma le tinā o le aiga, ia aemaise foi o le tatou feau o le Satauro molimoli mai Amerika Samoa. Viia le Atua, tatou polokalame tautuaina e le tinā ia Teia Au, aemaise foi i le tatou polokalame sa galue mai ai foi le tinā ia Aniva Saufo'i. Malo faafetai, malo le galulue, malo foi le auauna i le Atua, aemaise le tatou polokalame Tapasa o Folauga Faaleagaga. Ia, sa tautua ma auauna mai ai le susuga i le faafeagaiga ia Fatu. Momoli atu le faafetai tele mo le upu a le Atua. Ia, taulogologo, taulogologo i le upu a le Atua, ia aua le maimoa faafofoga o si o tatou atunuu. Aemaise foi le tatou polokalame o le Testimony Hour sa feagai ma le faletua ia Luafulu Moemalo. Viia le Alii, malo faafetai, malo le saili, malo le tapena, aemaise foi o le tatou polokalame sa feagai i lenei aso le Soatau mo Keriso, aemaise le tautuaina o le tatou misiona i aso Gafua taitasi. Ia e pei ona i ai le tatou malu taeao faaleagaga aemaise foi o le tatou manaia o le manava o galuega seia faaiu lava lenei aso ina ua po le tatou polokalame o le Laoai a le Tupu. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia lea ua mafai foi ona tatou aulia mai lenei afiafi. Momoli atu foi le faafetai tele i le susuga i le faifeau ia Taataa Maiava ma le tatou polokalame Iesu o le Faamalologa. Viia le Atua, aemaise o le tatou polokalame faaiu lenei po, ia o lo o tapena mai ai le tatou aiga i le Olo i Siona, le susuga i le faifeau ia Utaulu ma le faletua ia Luse. Ia faamanuia tele le Atua i tapenaga o lenei afiafi. See atu foi le tatou faamalo ma le tatou faatalofa i uo ma paaga le tautua ma le auaunaga a le tatou Global Kingdom TV. Fea lava se mea o lo o e mafuta mai ai i totonu o lou maota ma lou laoa, faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi. Fai foi lea e te agai atu i luga o le ala, feagai ma galuega lenei po, ia faatalofa atu lau polokalame e tautua mo oe. Ia aemaise foi lea ua faataoto tofaga o lenei afiafi, a o lo o maua mai i luga o peau galugalo o le ea le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia faamanuia tele le Atua e tusa o lau faafofoga i le upu a le Atua i lenei afiafi. E i le agalelei o le Atua. See atu foi le tatou faatalofa luga o upega tafailagi i le pale mai o si o tatou aiga, faafeiloai atu ai i le le uso po o le tuafafine ia Lole Lio, faafetai tele le mafuta mai. Ia faapea foi le susuga ia Fatu Tiga, malo le soifua manuia. A TK Mulipola, faafetai tele le mafuta mai. Peni Eteuati Vaa, malo le soifua manuia. Ia faafeiloai atu foi i le susuga i le faafeagaiga ia Nanai Feagaiga ma le faletua ia Florence, malo le soifua manuia. Ia faafeiloai atu foi i le susuga i le faafeagaiga po o le auauna a le Atua Tito 29 ma le faletua ia Tala. Ia o auauna a le Atua o lo o galulue i le tatou misiona Malo faafetai le tapuai mai, faafetai foi le tatalo mai. Agalelei atu le Atua i lenei afiafi. Faafeiloai atu foi Melepone, le uso auauna ia Tovia. Ia, po o le tatou polokalame Sinasina le Saito, faamanuia tele le Atua i le mafuta ma lenei afiafi. Ia i ai le agalelei o le Atua. O le faasoa mo oe, o le itulā lenei, o le itulā o le polokalame a le tatou aiga mai Samoa, Kipeona family. Ia, lea ua galue atu ai le tatou ofisa nei, ia ona o lo o i ai foi nisi o fuafuaga i totonu o aiga, ia ua le saofia ai le tatou polokalame. Ia aua e te popole, ia o lo o agalelei mai pea le Atua e maua le faasoa mo oe ma lou aiga. Faafeiloai atu foi Malo tele o Amerika i le mafuta mai o le susuga i le faifeau Tavita Manu ma le faletua ia Maria. Ia faafetai foi i le mafuta mai lenei vaega o le afiafi, aemaise foi ia auauna a le Atua lea ua faatoa mavae atu le polokalame o le tatou laoai a le Tupu, le susuga ia Ulale Nafuto Ulale ma le faletua ia Sunema. Ia faapea foi le tatou toeaina ia Sooalo Iosua Telea ma le faletua ia Vai. Ia malo le soifua manuia, malo foi le auauna i le Atua, ia malo foi le onosai i oulua faiva folafola o lenei aso. Ia o le tatalo ia maua pea lo oulua malosi, aemaise o le faamalologa a le Atua, ia aua le galuega folafola o lo o feagai ai i lea aso ma lea aso. Avea foi lenei taimi e faafeiloai atu ai si o matou tama taitai ia Bishop Elia Esera Tavai, ia o lo o faaopeopea ai i laufanua o Samoa i le taimi nei. Momoli atu alofaaga, ia aemaise foi ia o le faafetai tele i lau tapuaiga ma lau tatalo, ia o feagai ai foi ma le misiona aemaise o le aufaigaluega. Faafeiloai atu foi i si o matou tama taitai i Aotearoa nei, le susuga i le faafeagaiga, le toeaina ia Fereti Gasu ma le faletua ia Tise, ia aemaise foi o auauna a le Atua i so o se fatafaitaulaga e fia, ia o lo o maua mai le tatou polokalame lenei po, ia malo le soifua manuia, malo le galulue i lenei foi aso, aemaise ia o Amerika ma Hawaii lea sa feagai ma le tapuaiga ia i totonu o malumalu tapuai i lenei aso, ia malo le faitaulaga i le Atua i lenei po. Ou te fia faitauina nai nai upu ia mai le Afioga a le Atua, ia e taitaiina ai foi le tatou faasoa i lenei afiafi, ia o tapena mai le aiga lea mai le Olo i Siona, ia susuga i le faifeau ia Utaulu ma le faletua ia Luse, ia mo le tatou polokalame olioli o lenei po. O le faaaliga o le mataupu muamua o le fuaiupu e 8 e faagata i 11. Ia lea o le a agai atu ai le tatou faasoa i lenei po, o le feau o le savali na aumai e Iesu Keriso, auina mai lana agelu ma tuuina atu i le tagata o Ioane e tau atu i Ekalesia o i Asia. O le faaaliga la e muamua o lona fuaiupu e 8 e faagata 11, ia ona tatou talatala ai lea i lenei afiafi. Agalelei mai le Atua, faauu lau faalogo, ia faauu foi ia te au o le mea faigaluega, ia e alavaa atu ai le finagalo o le Atua i o tatou tagata. Faafofoga mai o le faitauina lenei o le Afioga a le Atua, o a'u le Alefa ma le Omeka, ua fetalai mai ai Ieova le Atua, o lo o soifua, na soifua foi, o le afio mai e ona le malosi uma lava. O a'u o Ioane, o lo outou uso, ma le ua faatasi ma outou iā Iesu i le puapuaga, ma le Malo, atoa ma le onosai. Na a'u i le motu e igoa iā Patamo ona o le Afioga a le Atua ma le mau iā Iesu. Na ou i le Agaga i le aso o le Alii. Na ou faalogo ai lea i ou tua i le leo tele e pei o se pū, ua faapea mai, O mea e te vaaia ia e tusi i se tusi, ma avatu i Ekalesia e fitu o i Efeso, ma Semurana, ma Perakamo, ma Tuatira, ma Sarataisa, ma Filatefaia, ma Laotikaia. Aleluia. Faamanuia mai le Atua ia i lou faafofoga mai lenei afiafi, e vave lava le faasoa mo tatou ia ona o le tatou taimi faatulagaina aemaise o le tatou polokalame ia o le taualuga foi o lenei po. O le faaaliga a Iesu Keriso na tuuina atu e le Atua ia te ia ina ia faaali mai i ana auauna o mea e tusa ona vave oo mai. Amene. O le faaaliga a Iesu Keriso na tuuina atu i le tagata o Ioane, po o le aposetolo Ioane, ina ia mafai ona ia faaali atu i auauna o mea e tusa ona vave ona oo mai. O le tusi a le tagata Ioane, i tusia le tusi lenei o Faaaliga, aumai ai le feau i mea na ia vaai ai, i mea na ia faalogo ai. Amene. Fai mai lea o le tala a le tamaloa, o le mau lea mai ia Iesu Keriso, ma le faaaliga lea mai lo tatou Alii, na tuuina mai e le Atua ia te au, ina ia ou faaali atu ia te outou o mea e tusa ona vave oo mai. Amene. O le faaaliga la lea mai ia Iesu Keriso, na ia auina mai ai le agelu ma faailoa i lana auauna, a o i ai o ia i le motu o Patamo e pei ona tatou faalogo i le po lenei. O le na molimau i le Afioga a le Atua, o le na molimau i le mau ia Iesu Keriso, o mea uma na ia vaai i ai, o mea uma na ia faalogo i ai, o mea uma na ia faitau i ai. Fai mai lea o le tala a le tamaloa ina ua tusi lana tusi, Amuia le tagata o le a faitau, atoa ma e faalogologo i upu o lenei valoaga, ma tausi i mea ua tusia ai, auā ua latalata ona po o mea e tusa ona vave oo mai. Amene. Viia le Atua. Mai lo lea o tamaloa i ekalesia ia i Asia, po o ekalesia ia e fitu, na tusi ai e le tamaloa le tusi ma le faaaliga na ia iloa, o a'u o Ioane, Efeso, Semurana, Perekamo, Tuatira, Sarataisa, Laotikaia, Filatefaia, e fitu fetū na ou vaai i ai. Amene. E fitu tuuga lamepa na ou vaai i ai, o le faaaliga na aumai e Iesu Keriso ia te au, ou te tau atu ia te outou. Amene. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai ia te Ia, o le o lo o soifua, na soifua foi, o le o le a toe afio mai. Amene. Na auina mai e le Agaga, e Agaga e toafitu o i luma o le Nofoalii o le Atua, mai ia Iesu Keriso, o le na molimau faamaoni, o le ulumatua o e ua oti, ma le pule i tupu o le lalolagi nei. Amene. A e faitau totoa la i le upu a le Atua o le po lenei, o lo o manino ai le feau. Mea foi lea, lea ua avatu ai le tatou faasoa i le afiafi lenei, faalogo i le mea ua fetalai mai ai le Agaga o le Atua. Le a se mea ua e lagona mai le Atua i le taimi lenei, faalogo, usitai, gaua'i, fai loa le mea ua aumai e le Atua e te galue ai. Mai lea o le tala a le tamaloa, Ekalesia, Efeso, Semurana, Tuatira, Sarataisa, Perekamo, Filatefaia, Laotikaia, ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai ia te Ia, o le o lo o soifua, na soifua foi, o le a toe afio mai, o le na auina mai agaga e toafitu o i luma o lona nofoalii, o le na molimau faamaoni o le faaaliga mai ia Iesu Keriso. Amene. O ia o le ulumatua o e ua oti. O ia o le pule i tupu uma o le lalolagi. Mai lea o le tala a tamaloa, o le na alofa mai ia te i tatou, amuia oe ma au. Amuia i tatou o le ua alofaina e le Atua. A le tala lea a le tamaloa o le i tonu i le tusi. Amene. Viia le Alii. O le na alofa mai ia te i tatou, na ia fufulu mai foi ia te i tatou i a tatou agasala i lona lava toto. O le manaia, manaia le aumaiga e le tagata o le Atua o le faaaliga. Na muamua ia faailoa mai le tagata na aumai ai le faaaliga. Amene. O le mea lea ua i ai tatou i le vaitaimi lenei, mai a le Atua le faaaliga, ae oo le faaaliga i o le tagata e ave i le faaaliga, ua le faaaliga mai le Atua, a o le faaaliga a le tagata lava ia. Amene. Mai lea o le tala a Ioane, o le na alofa mai ia te i tatou, na ia fufulu mai foi ia te i tatou i a tatou agasala i lona lava toto, na ia faia i tatou ma tupu ma faitaulaga i le Atua i lona lava Tama. O le mea lea, ia faafoi atu ai le viiga ia te ia ma le malosi seia oo i le faavavau. Amene. Viia le Alii. Mai lea o le tala a tamaloa. Efeso, Simrana, Aleluia, Sarataisa, Perekamo, Tuatira, Filetefaia ma Lautikaia, o lo o afio mai o ia. Amene, e iloa atu foi o ia e mata o tagata uma, atoa ma e ua tuia o ia. Amene. E tau fai tagituʻi foi ituaiga uma o le lalolagi ona o le tagata lea, ona o ia. Leaga o ia o le moni, o ia o le Amene. Fai mai le mea lea sa tatou faitauina i le upu a le Atua i le po nei, o ia o le Alefa ma le Omeka, o ia o le amataga ma le gataaga, o ia o le Atua e leai sona mutaaga, ua fetalai mai ai le Agaga o le Atua. O lo o soifua, o lo o soifua foi, o le afio mai o le ona le malosi uma lava. Amene. Viia le Alii. Tatou me'i loa lea i le aumaiga e le aposetolo po o le tagata o Ioane o le faaaliga. Amene. Faailoa o Iesu na aumai le faaaliga. Faailoa o le faaaliga o le faaaliga a Iesu. A o mea na ou vaai ai ma ou faalogo ai, na ou tusitusia i lalo e pei ona aumai o le faaaliga i le tagata o le Atua. Amene. Mai laia o le tala a tamaloa, o a'u o Ioane, o lo outou uso, ma le ua faatasi ma outou le puapuaga ma le Malo, atoa ma le onosa'i o Iesu Keriso, na a'u i le motu e igoa ia Patamo ona o le Afioga a le Atua, Amene, ma le mau ia Iesu Keriso. Amene. O le ata o le itulilo faaleagaga, o lea ua tatou i ai i le motu o Patamo, o lea e te nofo i le motu o Patamo i le taimi lenei. Amene. E aumai e le Atua faaaliga. E aumai e le Atua le mau. E aumai e le Atua le mea ia te oe. Amene. Le afioga a le Atua ma le mau ia Iesu Keriso, ina ia tatou ave le feau o le talalelei i tagata. Viia le Alii. E manaomia o tatou i ai o tatou itulilo faaleagaga. A le tala lea le tamaloa na fai mai i le i Ekalesia, na ou i le agaga i le aso o le Alii. Na ou faalogo ai lea i ou tua i le leo tele e pei o se pū, faapea mai, O a'u o le Alefa ma le Omeka, o lo o soifua na soifua foi, o le afio mai o le ona le malosi uma lava. Amene. O le muamua ma le mulimuli. O mea e te vaaia ia e tusi se tusi, ma avatu i Ekalesia o i Asia. Amene. Auā o le faaaliga lea mai ia te au, viia le Alii, e tau atu i Ekalesia, o mea e vave ona oo mai. O le ata o fetū, o le ata ia o agelu e toafitu. O le ata o le tuugalamepa e fitu na vaai ai le tagata o Ioane, o ata ia o Ekalesia e toafitu. Amene. Tatou o lea i le feau na ave muamua i le Ekalesia i Efeso. Fai mai laia o le tala a le aposetolo, o mea nei ua fai mai ai le uu i fetu e fitu i lona lima taumatau, o le savali i totonu o tuugalamepa auro e fitu. E vaai le mea lea ua vaai ai le tagata Ioane. ina ua ia i ai le agaga i le aso o le Alii. Amene. E manaomia ona tatou oti aso fai soo. E manaomia ona tatou i ai le agaga ina ia tatou iloa faaaliga o mea lilo le Malo o le Atua. Amene. O mea ia na vaai ai Ioane. Amene. O fetui, o fetu e fitu i lona lima taumatau ma le tagata o le o loo savali i totonu o tuulaga lamepa auro e fitu. Mai lea o tala Ioane, o le feau ma le faaaliga lea na aumai ia te outou Efeso, ua ou iloa au galuega, ma lou tiga, ma lou onosai, ina ua e le lavatia i e ua leaga. Amene. Ua e tofotofo foi i e ua fai mai o aposetolo i latou, ae leai lava, ua e iloa foi o tagata pepelo i latou, ma ua e le lavatia. Amene. Aleluia. Praise the Lord. E matautia. E matautia le feau a le Atua na ave i le Ekalesia i Efeso. Ua ia te oe foi lea le onosai, ua e tautigā ona o lou igoa, e te le i faavaivai lava. Oka se matautia o le Ekalesia, a. Amene. O le Ekalesia na tofotofo i perofeta uma, o le Ekalesia na tofotofo i aposetolo uma, o le Ekalesia na latou ola i le onosai, o le Ekalesia na latou lavatia e ua leaga. Amene. O le Ekalesia na latou iloa tagata pepelo, a ua, a ua latou lavatia. Viia le Alii. O le Ekalesia na, na inu i mea oona ma inu i tigā ona o le igoa o le tagata o Iesu Keriso. O le Ekalesia e le i faavaivai i se mea. Amene. Fai mai lea o le tala a Ioane, a o le feau lea Efeso mai le, tulou lava, mai le tagata o Iesu Keriso, a ua ou iloa se mea ia te oe, ina ua e tuua lou uluai alofa. Fai mai lea o le tala a le, a le aposetolo, Ia e manatua le mea na e paʻū mai ai ma ia e salamou ma e faia au uluai galuega, ae afai e leai, ona ou vave alu atu lea ia te oe, ou te aveesea lau tuuga lamepa i le mea e tuu ai, pe afai e te lē salamou. Amene. Aleluia. E tāua le salamo. Toe foi a lea i luma i le uluai lauga a Iesu i lana misiona na sau ai i le lalolagi lenei. Salamo, auā ua latalata mai le Malo o le Atua. Salamo, auā o lea ua ia te outou le Malo o le Atua. Amene. Aleluia. Manatua le mea na e paʻū mai ai, Salamo, ma e toe foi e toe faia au uluai galuega. Afai e leai, ona ou vave alu atu lea ia te outou Efeso, ou te aveesea outou tuuga lamepa i le mea e tuu ai, pe afai tou te lē Salamo. Amene. Ua outou ʻinoʻino i galuega a le au Nikalaitai. Amene. Viia le Atua. Fai mai lea o le tala a Iesu na fai le agelo e ta'u ia Ioane. Fai ia Efeso, o a'u foi ou te ʻinoʻino i ai. Amene. Haleluia. Praise the Lord. A le manaia ia o le o le feau e taualuga ai savali na aumai e Iesu i agelo e ave i Ekalesia e fitu o i Asia, o le ua i ai taliga. Amene. Inā faalogo mai ia o ia i le mea ua fetalai mai ai le Agaga i Ekalesia, o le manumalo, ou te avatu ia te ia e ai i le laau o le ola o i totonu o le parataiso o le Atua. Amene. Haleluia. Praise the Lord. O le manumalo, o le salamo, o le onosai, Amene. Ou te avatua ia te ia e ai le laau o le ola o i totonu o le parataiso a le Atua. Amene. Feau la lena a le Atua na ave i le Ekalesia i Efeso. Efeso, amene, ua ou iloa se mea ia te outou. Ua outou tuua lo outou uluaʻi alofa. Amene. Salamo, manatua le mea na e paʻū mai ai. Amene. Afai tou te lē Salamo Efeso, ona ou vave alu atu lea ia te outou, e faapena i taua Samoa. Afai ta te lē Salamo, e vave mai le Atua. O le na te aveesea o tatou tuugalamepa i le mea e tuu ai, pe afai tatou te lē Salamo. Amene. A faaauau la lau faitau i le i le feau na ave i le Ekalesia i Semurana. Mai lea o le tala a Ioane, Semurana, oka se matautia o le tou Ekalesia. Tele ia o Ekalesia Semurana i le taimi lenei. Tele ia o Ekalesia e pei o le Ekalesia o Efeso i le taimi lenei. Mai ia le tala a Ioane i le Ekalesia i Semurana, Semurana, o mea nei ua fai mai ai le muamua ma le mulimuli, o le na oti a ua toe ola mai. Ua ou iloa au galuega Semurana, ma lou puapuagā, ma lou mativa. Amene. Viia le Alii. Vaai le matautia o Ekalesia, galuega, lo latou puapuagā, ma lo latou mativa ona o le mau iā Keriso, lo latou tamaoaiga. Amene. Ma, ma upu faifai a e ua fai mai o Iutaia i latou. Ae alu i tua le Ioane e 7, fai mai na femaliuaʻi Iesu i laueleele o Kalilaia, e le i finagalo o ia e femaliuaʻi i Iutaia. Amene. Leaga o tagata faifai, o tagata ʻaʻamu, o tagata lē talitonu, o tagata lē faatuatua. Viia le Alii. Amene. Mai lea o le tala a Ioane, Semurana, o mea nei ua fai mai ai le muamua ma le mulimuli. O le na oti a ua ola mai. Ua iloa e ia au galuega ma lou puapuagā ma lou mativa, ua e tamaoaiga, aemaise o upu a e faifai mai. Fai mai o Iutaia i latou, ae leai lava, o sunako o Satani i latou. Amene. Viia le Alii. Mai lea o le tala le faaaliga na ave i le Ekalesia Semurana, Semurana sauni, tapena, te iloa oe Samoa o, o tatou o le Ekalesia o Semurana i le taimi lenei. O tatou o le Ekalesia o i Efeso i le taimi lenei. Fai mai, aua lava e te fefe i mea o le a e tiga ai. Sauni, tapena, leaga e oo mai le faaleagaina o le Ekalesia. O le a tuuina atu outou e le tiapolo i le falepuipui, ina ia tofotofoina ai outou. Viia le Alii. Fai mai lava le tala a le tamaloa, e, e poagafulu foi e faapuapuagaina ai outou. Viia le Alii. Lona uiga e 10 lava galu tetele ia o le a agai mai. Ua e tapena. Ua e sauni. Fai mai lea o le tala a le tamaloa, O le savali lenei ma le faaaliga lenei na fai mai ai le muamua ma le mulimuli, o le na oti a ua toe ola mai, ia e faamaoni seia oo i le oti, ona ou avatu lea ia te oe o le pale o le ola. Amene. Viia le Atua. Ola, ola iā Keriso, oti, oti iā Keriso. Aua lava e te fefe i mea o le a e tiga ai. O le a tuuina atu ni o outou e le tiapolo i le fale puipui. Le a le mea lea ua e vaavaai ai i le taimi lenei? Tele o tagata ua faafalepuipuiina ona o lo latou amiotonu. Tele o tagata ua faafalepuipuiina ona o le mau iā Keriso. Tele o tagata ua faafalepuipuiina ona o lo latou alolofa i le tagata o Iesu Keriso. O le a tuuina atu ni o outou e le tiapolo i le falepuipui, ina ia, ina ia tofotofoina ai outou. Amene, e pōagafulu foi e puapuagatia ai outou. Ae aua ne i galo Semurana, ia e faamaoni seia oo i le oti, ona ua avatu lea ia te oe o le pale o le ola. Amene. Aleluia. O le ua i ai taliga, inā faalogo mai o ia i le mea ua fetalai mai ai le Agaga i Ekalesia, o le manumalo, e le afaina lava o ia i le oti faalua. Feau la lea na ave i le Ekalesia i Semurana. Amene. Viia le Alii. O le ua i ai taliga inā faalogo i mea ua fetalai mai ai le Agaga o le Atua. Lava ia Ekalesia, tatou manatunatu ia i lenei afiafi, maua se isi taimi, faasoa atu Ekalesia e lima ia e totoe. Aleluia. Ese ma le taua. E te fia ai i le laau o le ola i totonu o le parataiso o le Atua. E te finagalo ina ia le afaina i taua i le oti faalua. Mai le tala a Iesu, agelu tau atu iā Ioane, o le i ai taliga inā faalogologo mai ia o ia le mea ua fetalai mai ai le Atua. Amene. Aleluia. Salamo. Faamaoni seia oo i le oti. Aleluia. O le faasoa lena mo oe lenei afiafi. Te iloa e le uma ia isi ekalesia ia pei o le ekalesia i Pergamo, le ekalesia i Tuatira, le ekalesia i Sarataisa, le ekalesia i Filatefaia, le ekalesia i Laotikaia. Amene. Aleluia. A ia aua ne i galo ia te oe. Viia le Alii. La le uu. Ha, fai mai la e uu i fetu e fitu. O le mea lenei ua fai mai ai o le uu i fetu e fitu i lona lima taumatau. Imagine mai e lou mafaufau faaleagaga le afiafi lenei. Pe a faapea o le a le e te vaai atu i le i ou luma le tu mai ai le tagata o Iesu Keriso, la e uu mai lona lima fetu e fitu, i lona lima taumatau. Upu na Ioane na ave i le Ekalesia i Semurana. Amene. O mea nei ua fai mai ai o le uu i fetu e fitu i lona lima taumatau, ma le o loo savali i totonu o tuuga lamepa aura e fitu. Amene. Fitu fetu, le ata lea o agaga ua auina mai e Iesu e tau mai le feau i le, le auauna a le Atua. O tuuga lamepa e fitu, o le ata lea o Ekalesia, o le ata lea o i taua. Amene. Viia le Alii. Tautuana, ese le manaia o au galuega. Tiga ona o le finagalo o le Atua. Amene. Tiga faaleagaga. Onosai. Amene. Puna whanau le onosai ona o se mea e te, e te fuā ai le galuega a le Atua. Haleluia. A ngai fai mai, ina ua e le lavatia i e ua leaga. Amene. Ma ua e tofotofo i e ua fai mai o aposetolo i latou. Haleluia. Ae leai, o tagata pepelo i latou. Haleluia. Ua ia te oe le onosai, ua e tautigā ona o lou igoa. Aua le faavaivai. Amene. Aua le faavaivai. Mai le tala Ioane, faaaliga na aumai Iesu Keriso Efeso, ia e manatua le mea na e paʻū mai ai, ma ia e salamou mai ai. Amene. Ma e faia au uluaʻi galuega. Afai e leai, ona ou vave alu atu lea ia te oe, ou te aveesea lau tuuga lamepa i le mea e tuu ai pe afai e te le salamou. Amene. Aleluia. Le ua i ai taliga ina faalogo mai o ia, le mea ua fetalai mai ai le Agaga o le Atua. O le manumalo, ou te avatua ia te ia e ai le laau o le ola i totonu o le parataiso o le Atua. O a mea o lenei afiafi? Amene. Faamaoni seia oo i le oti. Mea ua fetalai mai ai le muamua ma le mulimuli, o le na oti a ua toe ola mai. Amene. Viia le Atua. Onosai ou puapuaga. Onosai le mativa. Onosai i upu faifai a tagata ia te oe. Viia le Alii. Viia le Atua o i latou e fai mai o Iutaia i latou ae leai, o sunako o Satani i latou. Aua e te fefe i mea o le a e tiga ai. Ekalesia, Ekalesia i Samoa, le Ekalesia i Niu Sila, le Ekalesia Australia, le Ekalesia Iesu i Amerika, Amerika Samoa, Hawaii, aua lava e te fefe i mea o le a e tiga ai. Leaga sauni, tapena, o le a tuuina ni o outou e le tiapolo i le falepuipui. Amene. Ina ia tofotofoina ai tatou. Viia le Alii, leaga o le faaaliga. And it's also a promise. E pōagafulu foi, e puapuagatia ai outou faamaoni seia oo i le oti, ona ua avatu lea ia te oe o le pale o le ola. Amene. O le i ai taliga ina faalogo mai ia i le mea ua fetalai mai ai le Atua. Afai tatou te manumalo, e le afaina oe ma au i le oti faalua. Amene. Faamanuia le Atua ia te oe i lenei afiafi. E i le agalelei o le Atua i faataotolia foi o tofaga lenei po, ia faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga. To God be the glory forever and ever. Amene ma amene. Tama lenei afiafi. Faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa, ona o Iesu lelei. Amene ma amene. Shalom, shalom.